Hello everyone, good morning. No bebak no lamsao tini nai teksa kwtal vlog. Hingke phungni mai chai paikha, hingke phungni mai chai swkang twi rok tukuwi lakha, hingke bwkhna rok suwi aswk khe umaio umaio ba aswk khe kolom bo tei kuhaini se san kok kwrwi. Hingke tini hingke ang ani rupini kok bai hwn video swlamwi tongo, hingke kwbangma hwn comment khlai ano, comment kaham bo khaikha, hamjak bo khaikha. Kohai hinwi hino, rupini twtwi bahai khe Debbarma kok sa lachiya da rok hwnwi kwbangma comment phaio, hingke ang abo puila ang sa nokno ang thing ang rupini, hingke ang rupini wngphano ang rupini kok bai aswk vlog khaijak, hingke ang Debbarma kok bai mang vlog khai tongo, hingke abo hwnkha khe to bebak hwn chwng buji tongo chini Tripura haste tongnai rok, aboni bai abo hai khe khai ta, hai phano ang somoi somoi hingke ani rupini kok bai khlaio, hingke abo ta. Hingke comment abo hai rok mane mobjani hai ma tongo bwkha. Hingke ang ta agini sa nokno hingke ang rupini kok bai khainai, hingke tei Debbarma kok bai khainai hinwi ang sajak. Hingke tabuk hingke to phungni mai chapaiwi kam paigra kha, hingke tini hingke to Sukrabar, hingke ani bwkra hingka khe bazar thangkha, hingke yang nene hingke to twi tukuwi tongo satrai sawan bai. Hingke aswk khe wngmaikha, hingke tinini ani o vlog no puila se paithak jora nai tongdi. Tabuk hingke ang ani yang ang thumun room o, ani bedroom o, hingke ani stand fan no sarwi ri rwkha. Hingke ang tabuk ani bwkhnai phwranna nai tongo, tini bokhorok sumon hingke bising rok ranjakni wngwi belai kheno teibo tungwi tongkha ta, hingke ani bai phwranwi ma tongkha, hingke ani hair dryer machine tongmon abo use khlaijakliya ni bagwi. Tabuk hingke ang twising twiwi yang sorok digi thangwi tongo, hingkha bazar bwswk kwbang jani tubukha, mwkhwtwng rok tongkhna, khaklu rok, chakmura rok wngkhna ta, hingke twiyani jak paijak wngkhna papa, hingkhai nongkhai twi phaidi sakha pa, nongkhai khe chikon hingkhe twising twlang thangkha no mandwi twi thongnai jak hinwi, hingke bokhorok soi belai kheno umaimo umaimo teibo se umai sio. Bwkhwnai bo kam khe se ranjakha bising rok, hingkhe ang tabuk bazar hathai lam bai thangwi tongo yang sorok tola. Hingke ayang se gari rok tongkha yang saka tustu manja. Sopaimo to sopaikha hingkhai yang hingkhe to sorok ta hingkhe aro gari phaiyan. Tei naising tong sokphaijak ho, hingkhe ang sokphai khna hinwi, sokphai se call phai khna hinwi twising lai phaiman, hingkhe nene hingkhe rubber scrap lana thango, aboni bai hingkhe ang phaikha ta. Bwswk bole bang bwthaini mandwi rok tongkhna ta, aboni bai jak paijak wngmani hinwi hingkhe twising twi phaikha twising koro dai tlai thangano. Aswk tungo tungo ma. Koro tongo se buphang tola tongwi naikhlai tongo ang tabuk gari de phaikha phaikha hinwi. Ang tabuk bo naisingwi tongkho chini gari no, hingke bazar sok phaijak kho ta, hingkhe ang khai koro sok phaiwi se ano call khaikha hinwi tongo, hingke ano call khaikha loge loge ang sok phaikha, hingke ang buphang tola bachai naisingwi tongkho, hingke ano call khai phuru lama rok wngkhana eba khe dugan rok wngkhana, hingke tabuk se sok phaio uko gari nugwi mankhana nao Maruti van, hingke aro tabuk ang thangani wngkha twising twlangwi thang ta, hingke bazar rok kwbangma tubui phaijak hwno. Hingke lan phai tongo ta ang hingkhai hukni mwkhwtwng rok kwbangma pai twi bwchak nugwi mankha, hingke tei koro papa tongo, hingke tei mama tongo, hingkhai no koro nugwi mankha na ani bwkra no, kubun wngkha ani bwkra blue colour t-shirt chumjak, hingke koro hingkhai twisingo dapaikha hukni mwkhwtwng rok, mikhun tei kantri rok, hingke tei kwbangma chakumra rok, khaklu rok. Tabuk hwnkhe bazar ni manwi rok tubui phaiwi thamok paikha. Hwnkhe chini nokni nene song, ani bwkrajwk song ta nene song, hwnkhe borok hwnkhe ayang talo o thangkha, talo o hwnkha khe to nene ni bibi ma tongo, yong ta hwnkhe bo hamjak wngwi tongo, hwnkhe bono akhai hwn maje moite thang thangwi naio, hwnkhe papa hwnkhe borokno tuna thangkha gari bai hwn teisa bazar rok no berai karwi akoi hwnkhe twlangwi thangkha ta borokno tuna hwnwi talo o thango, hwnkhe tabuk hwnkhe tang nok saijang hwn khe papa to phainai hwnkhe chwng dubur hwnkhe chwng papa bai ang se mai mane chwng gwnwi nai ta tini chwng no mai chan hwnkhe bazar ni mwkhwtwng rok no tikhlai paiwi hwnkhe a rok sui paikha hwnkhe a bacha khen bai ang yak thok bok sai rwkha. A bacha khai paikha hwnkhe mangso kaisa songan. Hwnkhe tini hwnkhe pun bahan songan nai tongo, hwnkhe ang pun bahan no ma bai bwswk no paithak jora nai tongdi. Hwnkhe tabuk ang a jawkrana abini pore hwnkhe pun bahan song. Tabuk hwnkhe ang haching phuyan bai phai tongo, hwnkhe chini bolnok tongmon abini ganda, hwnkhe ayang gantino hwnkhe ang a jawmon ordek mordek wngwi tongkha, hwnkhe abono ang ekdom hor chikon khlai karkha, hwnkhe haching phuyan bai ma phaikha, hwnkhe koro nene haching rok kaimon tongo, hwnkhe bwtha khadrwp kose. Kwbwno phuyui twlango, ani khe haching kwrwi hinkhe mui thokja, abini bai kholwi tongo. Kosto khaima manbwkha. Aswk khe kwrwng twi nokhorkha, hinkhe iko kwswk mankha kainwi. Jothesto aswk khai ha. Kaimani tongkhai se majan, kaimani kwrwi hwnkha hwnkhe kunu sa manang kwrwi tongkha mo. Tabuk hwnkhe ang pun bahan pengan bai hwnkhe koro ordek twi rwkha tei ordek no hwnkhe bati o tonwi rwi rwkha, a bati ni hwnkhe mui songjaknai kwtwk ni hwnkhe tabuk pengan nai tongo, hwnkhe ang pengmani jaga hwnkhe sorti kisa, som kisa, hwnkhe tei moso thainwi rwkha, hwnkhe tei haching rwkha, hwnkhe tei piyaj rwkha, hwnkhe tabuk last o hwnkhe ang bakhwr rwnai bahai motom wngwi tongkha. Hwnkhe teisa bwtwi rankha hwnkhe ang tikhlai rwnai, hwnkhe kisa bwtwi bangwi thangkha, hwnkhe tei ani o twk bo leta peta wngwi thangkha, wngkha kutu kutu khlaikha hwnkhe bo leta peta wngwi thangkha ta. Hwnkhe yang hwnkhe ang mui songani bai ready khai paikha mosola rok, hwnkhe tei moso kwthang rwnai, hwnkhe moso kwthwi to rwliya, moso kwthang huli rwkha, hwnkhe tei tejpat kwrwini bai ang dalchini bwlai rwkha, kha piyaj rakha, kha tei haching risun rok toi paikha, hwnkhe tini hwnkhe tei ang khaklo bai se songani nai tongo, pun bahan khe nog nugwi mankha na khaklo rajak rok. Hwnkhe tei okobo hwnkhe tei a bwjaui paikha, hwnkhe thanda wngkha ba, hwnkhe tabuk hwnkhe ang kwbwno mikis bisingo dai rwn wngkha ta. Hwnkhe nokbo try khai naidi khaklo bai, bo belai kheno thaio, ang tei songwi chapai se nokno tabuk phunugwi sai tongo, hwnkhe koro ani oko karaio thok rok tongkha, hwnkhe ang rwi rwpaikha, oko piyaj rok, risun rok, hwnkhe tei dalchini bwlai rok, hwnkhe tei koro hwnkhe mosola rok rwi se ang twi kisa rwi pakogwi tongkha, hwnkhe jira, swtwi, hwnkhe tei dhania powder, hwnkhe moso guri, hwnkhe tei moso kwthang rok rwi, hwnkhe twi kisa rwi, hwnkhe mosola no mwphunkha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang pun bahan rwi tongo ta, hwnkhe mosola rwi kisa twi rw nango ta, hwnkhe twi rwya hwnkhe mosola khama bini bai, hwnkhe kisa twi rwi mwphuna nango, wngkha mosola no ta ang je simon mote no sai khwna rwi tongo, hwnkhe nokbo try khai naidi, hwnkhe to tini se ang bo first time wngkha pun bahan bai khaklo songwi chanai tongo, hwnkhe ang to songwi chapai se nokno samon ba bahai mwtwm mwtwm wngwi thok sokha, hwnkhe nokbo check hwnkhe khwlai naidi, chai naidi, hwnkhe alu rok bai bo chakha ba hwnkhe tabuk hwnkhe to wngkha bo bai chakha ta khaklo bai, hwnkhe hukni khaklo bahai motom wngnai bai, hwnkhe koro mangsoni bwtwi rok rankha, ranwi tongkha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang koro khaklo rajaknai rwi rwn ta, hwnkhe no hwnkhe to wngkha alu rok chanai wngkha kwrwi kha ba, aboni bai ang khaklo bai no songkha ta, hwnkhe khaklo hwnkhe to hukni khaklo borok bahai motom wngwi tongkha ekdom. Hwnkhe kubuni se bahai se alada se wngwi thang sio, hwnkhe tei mui colour bo naithok wngwi tongo ta, hwnkhe nokbo sabo sabo chakha kisa comment khai naidi, comment khai sadi, hwnkhe chaya kho hwnkhe try khai naidi, jara chajak hwnkhe comment khai sadi, hwnkhe finally tabuk hwnkhe tei mui se mwnwi paikha, hwnkhe bwtwi kisa rarwi rwkha, hwnkhe chwng tei bwtwi rok cha ba hwnkhe kwchwng wngkha, hwnkhe tabuk chwng dubuni mai cha wngkha. Tabuk hwnkhe mai mui rok songpaiwi twi tukuwi se ma rwkha, aswk khe umaio twi tukuya khe to tongmanja, hwnkhe tabuk teisa sario, sarini mai mui songpaiwi wngya khe sanja jora bahai ma tuku phinai din tin bar char bar rok kwlai lango twi tukumung se, hwnkhe baba no hwnkhe mai rok khuri rikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang dubuni mai chakran mai rok chai, pore bithi rok cha nangnai, hwnkhe mai chakrana tabuk dubuni mui songmani mui kutung kutung mai kutung kutung mai chai rak. Mai chan bai mai khuri rakha, hwnkhe mui hwnkhe khaklo bai pun bahan songjak tei sosa rakha, tei mui da tongo, hwnkhe tabuk mai chakrana, hwnkhe derta tamwi tongkha, derta mang beshirbak mai chacha dubuni. Tabuk hwnkhe sarini 4ta 15 baji tongo, hwnkhe thumung bachakha angbo, hwnkhe no hwnkhe twnene phaijak, hwnkhe papa hwnkhe to mompol bolongo thango, hwnkhe yang tool kaisa twijak, hwnkhe tei yang tuition kaisa twijak nugwi mankha na, hwnkhe rubber rwrani somoi wngwi tongkha, hwnkhe salse thangwi tongkha, kwchak thujak kukha tini, hwnkhe rubber rwrani bai ang tabuk kherwi thangwi tongo, hwnkhe chini wak bo pungwi tongkha, hwnkhe ang to adar rwmanja nene sokphaikha, hwnkhe busu rwsiyano, hwnkhe rubber rok chwrai kwrana kwbang ani samung daily rubber tikhlaio, rubber rw rw tei mai mui songo. Ani kokhai chole tongo ta. Hwnkhe ang kherwi sokphaikha, hwnkhe o koyang rok rubber tongo, hwnkhe ayang dangdal kongsa, kor kongsa duita wngkha, hwnkhe duita tinta dangdal kaithamo tabuk rubber rwrani, hwnkhe ang koro se turma tono wngkha. Aro tonkha hwnkhe ako saka tuising tonkha hwnkhe, hwnkhe koro rubber rok dakha hwnkhe. Koro horwi yang romwi bacha ta wngkha. Abo hai khe se buddhi ma khlai si. Oro Koro ha tonwi, just kusungwi twiya hinkhe onek bejal phai aboni bai kwbahai khe ma khai. Hinkhe tini hinkhe tei Sukrabar, khe tini hinkhe ani loge phailiya, thangnai Sukrabar phaikha, aiphuh to second Saturday ni bai, hinkhe Sukrabar boni duty paikha hinkhe phaikha ta. Khe tini hinkhe to phailiya, khwnap to duty tongphiro hinkhe ba khwnap bo wngkha sarini duty paikha hinkhe phainai. Good morning, tini bo haino hai teisa nongno ani o vlog o lamsophio, hinkhe ang video continue khaimanliya ni bagwi, hinkhe tini tei waisa chengwi tongkha, hinkhe tabuk khe to phung, hinkhe koita tamwi tong, so 8:30 tamwi tong, hinkhe tini khe sal kisa megla megla wngkha, hinkhe kisa aram nangkha, hinkhe miya rok belai kheno kutung, hinkhe ang tabuk kaisa uko brush tongo, uko besna rok khrekjaknai, hinkhe ang yang ani tabuk ani bed twi hwn, goyang nuk nugwi mankha na ani bed twi hwn ang, hinkhe ang koro kisa nok poriskar khenai tongo ta, hinkhe tini khe salbo megla wngma bai aswk wngbaijani bai kisa aram nangkha, hinkhe nokno phunuknani ang mabo khenai tabuk. Obono kwbo hwnkhai to chini koroni dailam, kwbo aswk phibo phiyokjakjak, hinkhe tabuk phiyok monse phiyogwi kisa poriskar khaikana hinmlai pura urikma chapaiwi. Koyang khe chini tanki ta, hinkhe yangni aswk dailam rok phiyokjakjani bagwi wngkha wngwi tongkha dailam rok urik chapaiwi, hinkhe tabuk ang kwbo bai ang bo khainai poriskar khainai ta. Hinkhe o ayang kaisa tongo dailam, hinkhe ayangni mang khulukjak, hinkhe yangni hinkhe khulukjakjak wngwi tongkha ta, hinkhe naikhe de kwbo hai wngwi tongkha ta, hinkhe ang tabuk no poriskar khaipaikra. Nok je ani video nai tongnai, ani kok bude buse busiya kisa comment khai sadi, jara Rupini wngnai rok khe te buji khna, je tei kubuni jati wngnai rok khe te buji bujiya phano wngwi mano. Hinkhe tini ni video koro hano ang mwthak kwrano, kwtal video tei manchari phirano, bebakno hwn bye bye.